Adara que descobrim ua sala consacrada a Hélène Ritter, qui partatjava dab lo son òmi la passion deus arts. Qu'i poderatz observar mòbles estile Louis XV e Louis XVI, ua colleccion d'accessòris e d'objèctes de beutat feminins, esventaders, polveretas, flacons de perfum, bonets revolucionaris, vaishèra delicatament ondrada, pòts de crampa, lo necessari de lavà's, de viatge, e tanben estatuas, pintruras miniaturas, autant de causas tà admirar. Puish, au miei de la sala, ne poderatz pas mancar ua magnifica harpa. Aquera harpa qu'ei hèra particulara. E sabetz quin secret encèla? Perseguint la visita, que'ns deisham gahar peu curiosèr en un salon que presenta òbras, pintruras, òlis, dessenhs, gravaduras, deu pintre René Morère, qu'estó l'amic e portretista de sénher Ritter. Ua vidèo que presentarà la pregonda amistat que'us ligava, qu'i seràn desveladas las letras esmaventas qu'escambiavan los dus òmis, e lhèu que vs'esclairarà sus la personalitat tormentada deu pintre, los sons combats e, per consequéncia, las soas pintruras coloradas e percutentas dab tocadas agudas. D'aulhors, avetz ua idèa deu mau qui se curava mei?